Taonani mainda longo taonani Mkulu amene ku South Bend ku Hamerika kumeneko ali pa banja lake la bwinobwino mbuyomo tinakubweretserani nkhani ngati imene iyi nkhani yovuta kwambiri imene kuchitika ku Hamerika kumeneko makamaka South Bend komanso ku Texas kumeneko mkulu amene mukumuonayu analera mwana wa sister wakazi yake ali ndi zaka zochepa kwambiri koma mwana ameneyu anamuphunzitsa bwinobwino nkhani zonse maskulu kumpititsa kumulipirira skulu koma mwana amene atamaliza maskulu anapezeka kuti mkulu ameneyu basi mtsikana uja anapanga move on kupezana ndi mamuna wina koma iyeyu wakhala sakugwirizana nazo kuti mkazi ameneyu apeze mamuna mwachidule chabe mwa nkhani imeneyi koma mkulu ameneyu wapezeka kuti akuyendayenda kwambiri akupita ku nyumba kwa mkazi kuja kumeneko kumakagogoda kumakauza anthu kunena kuti mkazi ameneyu sangakwatirane ndi mamuna ameneyu walera yekha akuti wakhala kudyerera wadi akhala akusasantha kwa mkazi ameneyu mpaka na zaka 19 ali limodzi akuti wakhala kudyerera sangalole munthu wina angopezerapo kulemera angopezerapo phindu pa mtsikana ameneyu ziliko taonani mainda bambo taonani ndipo mkulu ameneyu wakhala kutumiza zinthu kwa mkazi ameneyu zosiyana zophikira mapoto ndi zina zotero sopo za makeup ndi zina zotero kwa mtsikana ameneyu koma zinthu zimenezi amangotayira mpina anu wakewo koma iyeyu sakumvetsetsa akuti iyeyu ivini makolo akuti anavomereza kuti iye akhoza kukwatira mkazi ameneyu komanso kukwatira sister wake amene ali naye ku South Bend amene ndi akazi yake ndipo apa ndipo amene anapita kupanga ulendo kuchoka ku South Bend ku Mchesi kuchimake kwa mang'ina upita kumene ku ulendo wake ulendo upita ku Texas kumene amakagogoda pa chitseko pa mkazi ameneyu ndi mamuna wake apa ndipo amene CCTV inagwira akupanga zimenezi akugogoda kuti adzalowe akuti ngati mkotero mkazi amene yakhoza pitala izi ndi zina mwa izo zimene mkulu ameneyu wakhala akutumiza kunyumba kwa mkazi ameneyu koma mamuna wake wa mkaziyu akutenga zinthu zimenezi kutayira mpini taonani zodula ziliko akuti zimenezi taonani zikwama zodula zapampande akuti akataya mpini taonani ndi laptop ripeneyu kukataya mpini kukataya kuti zimenezi aone mkulu ameneyu kuti zinthu zake zinthu zimene wakhala kutumiza sizikulolezedwa kunyumba kumeneku taonani chophikira chamaphika yopanda mafuta kukataya mpini taonani ziliko kumene kuti ndi ku Amerika sinkhani yopeka sinkhani yakampakamwa taonani mkulu ameneyu kunyamula zinthu zija kutuluka nazo panja kukataya mpini kuti anthu aone kuti mkulu ameneyu aone kumene aliliko kuti zinthu zake zonse zimathera mpini taonani kumeneko ku South Bend kupereka uthenga uku ndi ku Texas kumeneko koma mkulu ameneyu amachokera ku South Bend ku Mchesi kunchewu kuchimake kwa mang'ina taonani zinthu zichotaya mpini taonani ziliko anthu amangona ngati kukokomeza nanga ndikukokomeza uku mwina rusimukaone zimene